Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lemkit uve. Tuni in Solchahte bung 11 na pat bung 28 sung Bible quiz ana bol kit u hitin, apatna pat achaina chan thanom tah a panla din kahin tem uve. Tun Bible quiz chu ana pan kit tau hite. Ephesus khopi a Jesu thudol seiphong chu koi ham? Adih chu Apollos ahi. Solchahte bung 18 chang 21. Timothy pa chu ipi jat mi ham? Adih chu Greek mi ahi. Solchahte bung 16 chang 3. Lystra kho le Iconium kho a sopite jousen aseiphat u chu koi ham? Adih chu Timothy ahi. Solchahte bung 16 chang 2. Paul songa aseh uva athi ahitai atinau chu ipi khopi ham? Adih chu Lystra ahi. Solchahte bung 14 chang 19. Lystra kho a Paul in adamlou adamsah pa chu ipi natna anei ham? Adih chu kengbai ahi. Solchahte bung 14 chang 8. Epicuria loi le Stoic loi chihgut mihon Paul akinelpi nau chu hoilai ham? Adih chu Athens ahi. Solchahte bung 17 chang 6. Saul lengpa chu kum ijat Israel chunga leng ana hi ham? Adih chu kum 40 ahi. Solchahte bung 13 chang 21. Lystra kho miten Barnabas chu ipi min asah u ham? Adih chu Zeus ahi. Solchahte bung 14 chang 12. Thuthah thah seina le ngaina a phat mang ji chu ipi khomi ho ham? Adih chu Athens khomite ahi. Solchahte bung 17 chang 21. Aquila jinu Priscilla hi ipi gam mi ham? Adih chu Italy ahi. Solchahte bung 18 chang 2. Vannoi pumpi a kellhah chu koi phat laija guilhung ham? Adih chu Claudius ahi. Solchahte bung 12 chang 28. Paul le Barnabas in Antioch a chu kum ijat miho thu ahil lhon ham? Adih chu kum 1 ahi. Solchahte bung 11 chang 26. Priscilla le Aquila hi ipi a kivei mi hi lhon ham? Adih chu pon in sem ahi. Solchahte bung 18 chang 3. Corinth a houthu a kikhopna in vaipo chu koi ham? Adih chu Crispus ahi. Solchahte bung 18 chang 8. Israel chate chu Pathen in kum ijat pa naovah banga gamthip laiya ana vah ham? Adih chu kum 40 ahi. Solchahte bung 13 chang 18. Herod banthahat le Judate kinepna chengse a eihuhdoh ahitai ti chu koi ham? Adih chu Peter ahi. Solchahte bung 12 chang 11. Paul in Corinth kho a chu Pathen thu kum ijat ana hilhil jeng ham? Adih chu kum 1 le lha 6 ahi. Solchahte bung 18 chang 11. Thessalonica a Paul in choldo nikho ijat Pathen lekhabu a konin mipi chu akinelpi ham? Adih chu nikho thum ahi. Solchahte bung 17 chang 2. John in twi a baptize achansah ahin, nangho vang ipi a nachan diu ahi kiti ham? Adih chu Lhagao Thenga ahi. Solchahte bung 11 chang 16. Paul le Silas thusei Pathen lekhabu toh kitoh nam tia vetoh ji chu koi ho ham? Adih chu Berea a Juda ho ahi. Solchahte bung 17 chang 11. Juda hon Achaia gam a koi gam vaipoh laiya Paul chu ana mat u ham? Adih chu Gallio ahi. Solchahte bung 18 chang 13. Paul in phat chomkhat sunga nisa vah himhim namu lou ding ahi ati chu koi ham? Adih chu Elymas ahi. Solchahte bung 13 chang 8. Paul in hoilai kho a kitepna anei jeh a sam akivo ham? Adih chu Cenchreae ahi. Solchahte bung 18 chang 18. Vannoi pumpi a killha ding ahi tia sei themgao chu koi ham? Adih chu Agabus ahi. Solchahte bung 12 chang 28. Solchah ho le houbung upa ho chule houbung pumpin Antioch a asol themgao teni chu amin ipi ham? Adih chu Judas le Silas ahi. Solchahte bung 15 chang 32. Antioch a Paul le Barnabas chu koi jeh a kikhen lhon ham? Adih chu Mark atiu John ahi. Solchahte bung 15 chang 36. Paul in Ephesus a Pakai Jesu mina baptize achansah chu mi ijat ham? Adih chu mi 12 ahi. Solchahte bung 19 chang 7. Paul in Ephesus a niseh le ipi kihilna in a miho akihoulimpi ji e kiti ham? Adih chu Tyrannus ahi. Solchahte bung 19 chang 9. Ephesus a Paul in kum ijat miho thu ana hil ham? Adih chu kum 2 ahi. Solchahte bung 19 chang 10. Ephesus kho a Juda mi doithem a kivah chu koi chate ham? Adih chu Sceva chate ahi. Solchahte bung 19 chang 13. Lhagao Boh in ken Jesu kahen, Paul jong kahenai, nangho koi nahiuvam tia asei chu koi aseina ham? Adih chu Sceva chate ahi. Solchahte bung 19 chang 15. Ephesus kho a mitphel doithem ho lekha jouse ahalvam u chu asuhto u le aman ijat lhing ham? Adih chu 50,000 ahi. Solchahte bung 19 chang 19. Ephesus kho a dangka khengthem kitipa chu amin ipi ham? Adih chu Demetrius ahi. Solchahte bung 19 chang 24. Paul in konga lam ajotna chu ahithei le Pentecost nikho a hoilai lhun tei ding ati ham? Adih chu Jerusalem ahi. Solchahte bung 20 chang 16. Paul in nunnem tah le mitlhi pumpum in Pakai kin kabol jinge ati hi koiho koma asei ham? Adih chu Ephesus upaho koma ahi. Solchahte bung 20 chang 19. Paul in kipana thupha hettohsah ding, Pakai Jesu a kalah katoh ding kin hi kamolso poupou le ipi chu ka itchapoi ati em? Adih chu kahinkho ahi. Solchahte bung 20 chang 24. Lah sangin peh nopna joh ahi, koi sei ham? Adih chu Paul ahi. Solchahte bung 20 chang 35. Twikhanglen pamchina dilsuh a Paul le aloiho toh ana tao chu koiho ham? Adih chu Tyrus a seijui ho ahi. Solchahte bung 21, chang 3, chang 4, chang 5. Sagi lah a Philip evangelist pu chun chanu ijat anei ham? Adih chu chanu li ahi. Solchahte bung 21, chang 8, chang 9. Paul kong gah lah a akhut teni le akeng teni kikan chu koi ham? Adih chu Agabus ahi. Solchahte bung 21, chang 12. Paul in hoilai muna Pakai Jesu mina thi dinga kigosa dema um kahi ati ham? Adih chu Jerusalem ahi. Solchahte bung 21, chang 13. Cyprus twikol a Paul le alhonpi ho chu koi ina lhung u ham? Adih chu Mnason ahi. Solchahte bung 21, chang 16. Paul houin sunga kona Juda hon amat nau chu hoilai mun ham? Adih chu Jerusalem ahi. Solchahte bung 21, chang 27. Paul in akihonna thu asei masat pena chu ipi paova thu asei ham? Adih chu Hebrew ahi. Solchahte bung 21, chang 40. Paul akam behpeh dia akoma ding ho sol thempu pipu chu amin ipi ham? Adih chu Ananias ahi. Solchahte bung 23, chang 2. Paul atha masang seuva an le tui donbol lou dia kihasil Juda ho chu mi ijat hiu ham? Adih chu mi 40 val ahi. Solchahte bung 23, chang 13. Paul Jerusalem a kona Caesarea a apui chu nidan ijat don ham? Adih chu nidan 9 ahi. Solchahte bung 23, chang 23. Sepai vaipi pun Paul chu Caesarea a koi koma asol ham? Adih chu gamvaipo Felix ahi. Solchahte bung 23, chang 24. Thempu chungnung ho le upa hon thu suitoh them ahin kipui pau chu amin ipi ham? Adih chu Tertullus ahi. Solchahte bung 24, chang 1. Paul Jerusalem a Juda hon amat pet uva sepai lamkaipa chu amin ipi ham? Adih chu Lysias ahi. Solchahte bung 24, chang 7. Paul in Felix henga ipi thudol a kachung thu kikhola ahi ati em? Adih chu mithi thokit thudol ahi. Solchahte bung 24, chang 21. Gamvaipo Felix jinu chu amin ipi ham? Adih chu Drusilla ahi. Solchahte bung 24, chang 24. Gamvaipo Felix jinu chu ipi jat mi ham? Adih chu Juda mi ahi. Solchahte bung 24, chang 24. Gamvaipo Felix panmun hinkhel chu koi ham? Adih chu Porcius Festus ahi. Solchahte bung 24, chang 27. Paul in keima kathu kitan a dingdol ipi thutanna muna ding ding kahi ati em? Adih chu Caesar ahi. Solchahte bung 25, chang 10. Lysias khopi a kona gamla behseh lou kongkai mun chu ipi kiti em? Adih chu Kaimunhoi ahi. Solchahte bung 27, chang 8. Paul in Festus koma angol a kahipoi, ipi kichehtah sei kahi ati ham? Adih chu thudih ahi. Solchahte bung 26, chang 25. Paul koma chomkhat cha sunga hin Christian hisah neigoi ti chu koi ham? Adih chu Agrippa ahi, Solchahte bung 26 chang 26. Paul le alhonpi ho Italy gam jon dinga konga atounau kong chu ipi kiti ham? Adih chu Alexandria ahi. Solchahte bung 27 chang 6. Paul le alhonpi ho an le lou tui don louva kong sunga aumnau chu nikho ijat lhing hitam? Adih chu nikho 14 ahi. Solchahte bung 27 chang 33. Konga tou Paul le alhonpi ho chu mihem ijat hiu ham? Adih chu 276 ahi. Solchahte bung 27 chang 37. Paul le akilhonpi ho kongkeh a asochatnau mun chu ipi twikol kiti ham? Adih chu Malta twikol akiti. Solchahte bung 28 chang 1. Malta twikol a miho chun Paul chu ipi khat ahi ati uvem? Abonin adih e. Solchahte bung 28 chang 2 apat chang 6 chan. Malta twikol gam pipupa chu amin ipi ham? Adih chu Publius ahi. Solchahte bung 28 chang 7. Twikol gam pipu Publius pa chu ipi a damlou ham? Adih chu khosih le etthit ahi. Solchahte bung 28 chang 8. Paul in Rome a chu ipi kinepna jeh a thihkhao a kihen kahi ati ham? Adih chu Israel te ahi. Solchahte bung 28 chang 20. Paul in Rome a Pakai Jesu Christa thudol kum ijat miho ana hil ji ham? Adih chu kum 2 ahi. Solchahte bung 28 chang 30. Acts kiti Solchahte lekhabu hi koi sut ham? Adih chu Luke ahi. Solchahte lekhabu a bung ijat um ham? Adih chu bung 28 ahi. Acts kiti Solchahte lekhabu a chang ijat um ham? Adih chu 1007 ahi. Tunia Solchahte bung 11 na pat a bung 28 chan Bible quiz ibolnau hichan chu ahitan. Apatna pat achaina geiya pan hinla ho jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh cheh tauhen.